Nyob zoo na, nyob zoo dlua rua ib tsoom nam tsoom txiv, tsoom phooj ywg Moob txhua leej txhua tug. Xws li hnub no yuav rov qaab tuaj no no mas zoo nkaus li tuaj sau YouTube ces yim tuaj yim lom zem, yim tuaj yim muaj ceem li lawm no na. Rua qhov tas mej tuaj sau YouTube mas mej tsi xaav tawm moog li los sau YouTube no yeej lom zem na. Kuv nyuam qhuav tuaj tau peb nyuag hnub no xwb kuv lom zem kawg, kuv yeej xav nyob sau YouTube kawg li hab. Mej pum kuv, kuv pum mej li los tam sim no na. Ces mej hais dlaab tsi los kuv nov kuv pum, kuv hais dlaab tsi los mej nov mej pum li lawm. Mas yog li ntawd, peb yuav tau tuaj nyob saum no sib thaam pem, yuav tau muab peb cov lug sib dlhov kom hum hum hab. Yuav ua li nplog yuav tau muab sib xab xob ua kom Moob Nplog yog Moob Nplog, Moob Mes Kas yog Moob Mes Kas. Nws yog li ntawd yog, tiam sis txhob cov kwv tij Moob Mes Kas es pheej has cov ntxhais Moob Nplog na yom. Ua ntej tshaj plaws ces yog tug kwv tij Ntxawg Xyooj na. Nws hu ua Ntxawg Xyooj los yog hu ua Ntxawm Xyooj no yom, zoo nkaus hu ua Ntxawg Xyooj xwb sub no na. Tug no mas hais pes tsawg lwm pes tsawg lu lug los ntawv nkaus ntawv nkaus cov ntxhais Moob Nplog taub hau hab lub hlwb xwb. Tab sis cov kwv tij na, mej txhob tu sab na. Mej txhob tu sab, mej yeej paub lawm tab sis mej yeej tseem ho hlub hlub hab tshua tshua hab, es mej thiaj li tseem xa nyaj los rau peb cov ntxhais Moob Nplog siv na. Tab sis qhov ntawd nws yog ib txuj kev zoo sab ntawm mej hab zoo sab ntawm peb cov ntxhais xwb, mej txhob, txawm mej ua taag lawm los mej tshev los puab tsi tu sab puab tsi chim li na. Rau qhov tas nws yog ib yaam khoom zoo heev li hab no na cov kwv tij. Ho txawm ho tsi tau ua no los yeej zoo heev rau cov ntxhais Moob Nplog li no na. Ho yog has twb muab ua taag lawm no los yeej zoo heev rau cov ntxhais Moob Nplog li no. Rau qhov has tas zoo mas zoo qhov has tas mej tsi tau lug mej ca le thaam hauv lub xov tooj xwb los mej twb pab pab nyaj los rau cov ntxhais Moob Nplog lawm na. Ces twb zoo zoo puab sab lawm na cov kwv tij. Es mej txhob npau npau txhob chim chim hab. Ho txawm zoo le kws mej cov mej twb lug lug mej ho muab luag ntxag ntxag ua hab luag ho ntxag ntxag mej hab no hab, tsis yog mej ntxag puab xwb, puab yeej ntxag mej yam nkaus hab no. Qhov es mej cu pab xoom lug tim teb chaws Nplog no ces yeej yog mej lug ua paum nkaus xwb na. Es no ua taag los ces zoo sab xwb no mas pheej chim dlaab tsi, nyaj yuav khwv tau na, tej paum ntawd khwv nyuaj na. Mej mas mej saib peb cov ntxhais Moob Nplog, peb cov paum nyob tim Nplog no zoo nkaus li yeej zawm tshaj hab zoo nkaus li kws yeej ceev tshaj li na. Es mej txhaj le tseg tsis tau li na cov kwv tij. Txawm li caag los txhob tu sab, txawm mej ua taag mej tsis yuav los Moob Nplog yeej yuav tsis chim chim ua luaj twg hab. Cov ntxhais Moob Nplog yeej tau tas ib kuj tau ua mej cov qau xuj ya, qau xuj na yom. Mej cov qau xuj cua na es lub lub ntawd los ua, cov ntxhais Moob Nplog hab cov puj ntsauj los puj ntsuag los kuj ib yaam na yom, cov tseem hluas thaj tsam ne 30 xyoo rov lug no ces yeej ntsib cov kwv tij peb cov ua nam ua txiv cov kws laug thaj tsam li 50 60 xyoo ntawd ces lug ces yeej yog ntsib cov puj ntsauj los yog puj ntsuag es cov thaj tsam 30 xyoo xwb, hab 30 tawm xyoo, hab 20 tawm xyoo li ntawd xwb na yom. Peb cov ntxhais Moob Nplog tim no ces ncu mej cov Moob Meskas kawg li hab na. Rau qhov mej cov Moob Meskas no mas mej nyob rau teb chaws vam meej ces mej muab mej cov qau xuj xuj cua ces mej cov qau luj heev na yom. Tab sis mej cov qau no mas nws tsis yog khoom thas mab xaj li Nplog has na, mej cov qau no qau xuj cua xwb ces tuag los yeej loj li hov, tawv los yeej loj li hov. los tawv hab tuag tsis paub li os, twb yog na, xyov yuav tawv kuj tsis tawv, yuav tuag kuj tsis tuag no na yom. Mas peb cov ntxhais Hmoob Nplog tim no ncu mej kawg li hab. Tiam sis ho mej ho tsis yuav no los yeej tsis tu sab li hab, rau qhov twb tau mej li nyaj hab, twb tau mej cov, twb tau ua mej lawm hab no na yom. Txhob tu sab, txhob chim chim heev. Yog has tas ua tsis tau txaus no los ntuj puav kab mob dlua, rov qab lug ua dlua xwb. Mej tshev npaum li no los peb cov ntxhais Hmoob Nplog peb yeej tsis khib yeej tsis chim li, txais tog ua mej txhua lub sij hawm. Yog mej muab peb cov ntxhais Hmoob Nplog tshev tshev hab lam lam hab tshev sab tshev qeg no ces ib chim cov ntxhais Hmoob Nplog nws hloov sab ces hab mej cov kwv tij Hmoob Amelikas lug ces mej yuav tsis lawv ua, thaum mej tsis lawv ua ces mej ho yuav npau npau hab no na. Mas txawm tug tshev tshev los yeej tshev tshev lawm, ho tug tseem hlub hlub los yeej tseem hlub hlub li na. Rau qhov tas peb ua tuab neeg nyob ces ua li kuv nyuam qhuav has tag ib clip video ua ntej ntawd ne yom, Hmoob huj tuab neeg nyob lub nplaj teb no ces yeej muaj tug sab phem yeej muaj tug sab zoo. Tab sis txawv qhov has tas mej nyob rau Amelikas teb ces mej cov nyaj muaj nqis ces yeej has ncaj ntshaw ob peb yaam na, ntshaw ob peb yaam, ces mej txawm laug lawm los yeej yuav tau. Tiam sis ua li kws mej has, yog mej yuav tau tug sab phem ces tuaj txug teb chaws tim mej ces ntawm Amelikas ntawm mej ces ntuj puav xwb ces puab ntsib qau qus ces puab tsiv li os. Rau qhov tas mej lub teb chaws ntawm mej mas ua li kws kuv has ne, lub teb chaws ntawm mej yog lub teb chaws vam meej rau sab es koj yuav kuv los, koj tsis yuav los koj txaus sab ces koj moog koj li xwb. Kuv nrauj koj los yeej nrauj dlob ntsej dlob, koj nrauj kuv los nrauj dlob ntsej nrauj dlob xwb. Kuv tham tau hluas nkauj los kuv yeej moog cov hluas nkauj cov kuv coj lub moog lawm xwb, cov quas puj pov tseg xwb, quas puj has tsis tau. Ho tus quas puj los yog nws mus tham hluas nraug es nws mus nyam tus sab tod lawm no ces nws cia li tawm moog li lawm xwb, nws tsis quav ntsej koj li los koj yeej has tsis tau li. Nws tham hluas nraug es coj hluas nraug lug pw hauv koj lub tsev na, xyaim hauv koj lub txaj nkag rua koj lug puv koj lug paub los koj yeej has tsis tau li, koj has ces quas puj muab koj hu coj nab thib hu tas luaj tuaj ntiag koj moog kaw xwb. Ces cov twb tsis has peb cov tim no tuaj xwb na, tuaj yuav mej txhaj le tsiv xwb na, mej cov tim mej los ib yam nkaus, lub hauv paug teeb meem lub hauv paug qha tej kev no los yog mej cov kwv tij Hmoob Amelikas mej muaj txuj cai zoo li no, ces mej cov los yog ib yam nkaus li ntawd, tsis nyam mej los yog tas nws mus tham tau hluas nraug lawm ces nws yuav moog ces nws moog li lawm xwb no na. Es mej has tsis tau li no na. Kuv tub hnov has tas hab qhov no no mas yeej hnov ntev ntev lug lawm. Cov kwv tij tim mej cov quas puj na, es mus tham hluas nraug ces tham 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 hluas nraug ces puas yog has tsis tau ces ua li caag los tsis tau, ua li caag los yug yuav raug txim, ua li caag los yug yeej yog tus swb xwb xwb li ces cov muab quas puj caij tsheb ces ob leeg moog ces has tas mus ua si no ces quas yawg muab tsav tsheb ces dlha yaa tom dlej no thaj les yom, nws yog li hov na. Tej nuav sis kwv tij Hmoob na, muab xav xav lawm mej has tas mej nyob rau teb chaws Amelikas mej vam meej mej zoo sab mej ua tau txhua tsav txhua yam no tab sis yog quas puj lub sab zoo, mej ncaj tug quas puj sab zoo xwb. Mej ncaj tug quas puj sab phem ces ua sab seem twg los peb cov txiv neej Hmoob yeej swb, peb yeej tuaj hu qab. Sab sau nom sau tswv los peb yeej swb, sab ntawm kev nam txiv los peb yeej swb. Yug tej nam txiv na yug noj mov pw, noj mov sib ais na, hnub no kuv tus quas puj tsis txaus sab rau kuv ais xwb, nws mus ais tau qau qus lawm na, nws lug txug nws, yus yuav muab nws ua nws tsis kam na, es koj cov muab nws txhom ua tag ces nws hu cov nab thib ces puab tau muab yus ntiag mus kaw xwb. Tej kev cai no mej has tas mej vam meej na tab sis peb tsis nyam na kwv tij. Tog zoo nkaus li lub sij hawm peb nyob tim Thaib teb tim Xeem Vib Nais, rua qhov txhua qhov chaw no cov xoom tim no yom, es cov laug es muaj nam hlub nam yau los yog cov laug es puab tsis kam tuaj Amelikas teb yog vim txuj cai no es puab txhaj tsis tuaj na. Vim has tas mus txug tim koj ces koj yuav ais quas puj los ais, kuv yuav ais koj quas puj los ais, leej ntshai yog tsis sis nyam xwb, nyam ces koj yeej has tsis tau kuv yeej has tsis tau li no na. Ces ib plag ces yuav ua rau peb cov txiv neej sib ntaus sib tua tuag tag nthi cov quas puj no hab os. Ces txawm ua li cas los peb cov txiv neej yeej swb xwb xwb li. Ces mej ncaj peb cov ntxhais tim no, mej los yuav tau peb cov ntxhais tim no tuaj mus tim mej, ces mej ncaj cov sab phem hab mej ncaj cov kws tsis zoo ces tuaj txug ces yuav mej ob peb nyuag hnub xwb los yog ua li kws has ne, ua li kws ntxawg has ne yom, tau ua tau npav nyob xwb ces cia li tsiv lawm. Hos tej tug ces twb yog ua li kws has, twb tsis tau ua tau ntaub ntawv nyob li los cia li tsiv li lawm hab. Mej has tsis laib. Na kwv tij, txawm yog li cas los xij peem na kwv tij na, mej yeej txaus sab lawm ces tuab neeg nyob ces ua li tej laug piv txwj laug has, tsuv txaij ntawm tawv na, ces koj nyob qhov twg los koj yeej pum, koj yeej paub tias hov yog tsuv los, hos tuab neeg txaij hauv lub plawv ces koj yeej tsis pum li. Koj tsuas has, koj tsuas hnov luag lug has zoo zoo hab koj tsuas paub luag lug, koj tsuas paub ces nqa daim tawv xwb. Ces koj yuav moog ces hnub twg los yuav ua lub sab phem rau koj, yuav ntxeev sab rau koj ces luag ua li no na. Es xob tu sab. Yog koj yuav yuam kev los yog koj tsis txawj saib koj yuav tau tug neeg phem ces zoo li ntawd. Ho mej cov Hmoob Meskas los yeej ib yam, luag yuav peb cov tub hluas tim no na, thaum yuav los thaum yuav yuav mas ua ntuj lab tib ntsuj yuav yuav li, tab sis thaum yuav tau lawm, nyob nyob ua li kws Hmoob has nyob dlhau tswj quav nyob txaus tswj paus ces tsis has dab tsi li na, cia li tas ib leeg nyob sab ntuj ces kuv tsis yuav koj es puas chawj na, koj, kuv tsis lug lawm, koj hab kuv ib ces kev txij kev nkawm ces txij li hnub no los tod ces txhob has tas koj yog kuv quas puj kuv yog koj quas yawg li lawm na. Ne zoo li ntawd na yom. Thaum kuv has tau li ntawd kuv muaj ib tug kwv nyob 52 na, muaj ib tug hluas nkauj kub ntsauj nyob tsw teb chaws tim mej na. Twb tsis yog tsis paub es yuav cug pob xoom lug tham lawm, lug txug mas lug pum hab lug txug mas lug tham xwb, tham ob peb hnub xwb ces has tas nyam no ces cia li lug sib caum sib caum ces muaj me nyuam na, muaj me nyuam ces cia li sib yuav, sib yuav ces tug nas ntxawm ntawd yeej moog moog lug lug hab os. Sib yuav tau muaj ob peb xyoos hab na ces lug rua lub xyoo kws tseb no los yog li caag xwb, tseb no, xyoo kws thaum lub cov kab mob nyuam qhuav pib mob teb chaws Nplog na puab nyuam qhuav txwv na, ces rov qab ces nws lug nyob nyob ces puab qheb kev ces nws tso lug rua teb chaws Amelikas lawm. Lug txug ncua teb chaws Amelikas xwb ces nws yeej hu xov tooj lug has rua tug kwv tas ib kev txij kev nkawm ces tso tseg li no ib sij txhob sib yuav lawm, koj txawm yuav kuv los kuv tsis yuav koj lawm na. Nws yog li no na, es hnub no los tau koj pum leej twg zoo los koj yeej mus yuav moog hauj lwm, hnub kuv lug los kuv tsis lug saib koj lawm, kuv lug saib tug tshab xwb na. Nws yog li no, nws tham tau ib tug hluas nraug Moob Nplog tim no hab os na. Ces nws has tas nws lug los nws tsis lug saib kuv tug kwv ntawd lawm, nws yeej lug saib nws tus hluas nraug tug tshab lawm xwb, tsis lug saib tug qub lawm. Ob tug hais li ces ntshe ob tug twb muaj ob tug me nyuam ua ke los yog ua caag na. Ib leeg nyob ib qho hab ces kuv twb tsis paub zoo hab, tab sis mas thaum tuaj saib kuv mas coj ib tug mos mos lab ho zoo nkaus muaj ib tug tub luj tsawv los na. Ces twb yog muaj ob tug me nyuam ua ke los yog li caag lawm na. Ces zoo li kws peb nyob teb chaws Nplog no sis tej khub nam txiv yuav sis yuav li no los yuav sis ntsauj nws tsis yooj yim hab na. Tsis yog yuav ntsauj dlawb dlawb dlo li no na, tsis yog yuav ntsauj ntawm lub qhov ncauj xwb, ntsauj muaj ntaub muaj ntawv, ntsauj nqe tshoob nqe kug li caag, txaus thim thim ib ntsab, tsis txaus thim los yog nyob ntawm sab ob tog leej twg tsis yuav leej twg. Yog yus tsis yuav tus quas puj ces yus tseem tau xa quas puj hab. Tej nyaj nqe tshoob nqe kug tsis has li, yog tas quas puj tsis yuav yus lawm no ces nyaj nqe tshoob nqe kug ces tsim nyog has tas xa li caag los kuj xa, xa tsis tag los kuj xa ib ntsab. Nws yog los, ho yog zoo li nyob teb chaws tim mej ces zoo li no ces kuv tsis yuav koj lawm na no ces tsuas tag li ntawd lawm, tsis muaj dab tsi ntxiv li lawm na. Ho mej cov tim mej kag los ib yam nkaus. Koj tsis yuav kuv los cia li tag rua lub lug ntawd li lawm xwb, kuv tsis yuav koj los tsuas tag rua lub lug ntawd li xwb. Yog tas ob leeg tsis txaus, ob leeg txaus sab lawm ces tag li hov li li na. Yog tas tsis txaus sab, ib tug txaus sab ib tug tsis txaus sab no mas yuav tau mus has ntsaag xam hab os. Has los yeej tsis poob nyaj, khub koj khub kuv li no na, kuv tsawv li qhov kuv paub na. Mas txawm yog li caag los xob tu sab cov kwv tij. Ntuj puas koj mob dlua, cov ntxub ntxub cov tshev tshev los yeej tseem tshev tshev, ho cov ncu ncu los yeej tseem ncu ncu. Tab sis has kho tsis mej cov kwv tij Hmoob Meskas has tas tej tug hluas nkauj mej nyav ces peb yeej nyav hab no na. Tau has le, kuv kag kuv yeej ntsib na, cov hluas nkauj kuv noj mov muaj ntsug pw na, kuv noj nws muaj ntsug nyob na. Txug lub sij hawm nws tus hluas nraug tim Meskas hu lug ces nws yog tas yug nyob hauv tsev lawm no ces nws tawm plaws ntsia zoov lawm, ho yog tas yug nyob hauv txaj no ces nws tawm plaws sab nraud no, tawm plaws rau sab tom qhov pum kev tom no. Ho yog has tas nws ho nyob hauv txaj no ces yug ho tawm lug sab nraud no, ces tham tag yog mus tso moog pw. Ho yog tas yug nyob hauv txaj lawm no ces nws mam tawm lug tham sab tom hauv tsev sab nraud no ces tham tham tag ces nws mam nkag lug ces ob leeg mam pw no xwb na. Ho yog has tas thaum es tsis tau muaj cov xuv tooj es luj es tsis tau pum ntsej muag no, tham cov xuv tooj me aiv xwb no ces ntuj, ob leeg ob lub pob ntseg ces npuab nkaus lub xuv tooj ces tham los ze tag tag, ib ke tham yus ib ke ua rau nws noog. Los ze tshaj cov kwv tij. Txawm yog le ntawd los mej lug txug los mej yeej ua le hov hab. Tab sis yog mej lug txug los ces peb tso rau mej le hov xwb na cov kwv tij. Yog cov mej tsis nyam ces peb twb tsis nyam hab no hab. Cov mej nyam lawm ces peb yeej nyam hab. Ces txawm yog le caag los tej khoom no nws yog khoom ua le Nplog has, koj tsis tau muaj, ua le Moob has na, qaib tsis tau lug ntshav ntsej, npua tsis tau lug ntshav ntswg ces koj lug txug ces koj le, koj moog lawm ces kuv le no xwb los mas cov kwv tij. Ho txawm yog has tas mej lug yuav tau tso rau tim nuav los, mej nyob tim mej los ua rau tas quas puj no tsis txawj nqhes, tsis txawj tawv no tab sis dlaag xwb na. Mej moog lawm tsheej qw ob peb xyoos zoo no kws no hnub no na muaj kab mob tau ob xyoos peb xyoos li no es mej tsis laib lug na, mej cov qua nyob tim no ces ntuj mej tsis paub xwb. Nag mo muab coj mus pw tom npab phav, pw hauv tsev mas tej me nyuam yuav paub, tej kwv tij neej tsaa sab nraud yuav paub, ces hu xov tooj ces mus tom npab phav xwb lawm. Ua tag ces mus tsev lawm, nyag mus nyag lawm los xwb los mas. Yog li nej mej lug no ces peb tsis tuaj lawm no xwb mas cov kwv tij. Los ziam tag tag li hab. Ua li hov, kho kho sab li no ua yam na, txhua ob peb nyuag npe sim xaus rau peb noog ua si. Es ntawm thaum yuav xaus no no ces kho sab dlov lawm ces muab tsis sim xaus, txhua ob peb nyuag npe sim xaus peb noog ua si na, ua kev lom zem. Peb tham pem tag lawm peb yuav sim kev lom zem hab no hab. Peb tuaj tham pem saum no mas los zem xwb xwb li na kwv tij na. Tej zag ua li kuv has ntawd, has lus ntau ntau lawm ces tej zag yuav muaj tej lus kws sab haj nyam zog los thov zam lub txim. No nws yog lug sau YouTube xwb. Peb kev kwv kev tij, kev neej kev tsav, kev nam kev txiv, kev phooj kev ywg, kev txheeb kev ze, yeej zoo zoo, yeej tseem sib sib hlub. Mej lug leej twg lug los ua li kuv has, peb no nws sim tshia sau YouTube no tag, tab sis mej lug txug, xav vais dis, nyob zoo, kwv tij los yog npawg los yog nam yog txiv, nyob zoo no xwb os yom. Cov neeg tham pem zoo li peb cov no mas tsis muaj npau taws tsis muaj chim lawm na. Muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua. Bye.